Mosing Timung zindabad. Mosing Timung zindabad. BJP zindabad. BJP zindabad. BJP aye poma. BJP aye poma. Joy po. Mira pulo se papuke det pulote tunda katikup to kami mati ya. Lota Beypi, Lota Beypi, labang ke Congress, mane side ko chuti ti cuma nodang ari mi thukte. Amar ita belong nang lu aja deh. Lota Beypi. BJP along. Pini ke mass joining. Ladak Ronghidi local committee pen phalo, pini dak ke don 67. Lapen adon ke APHLC party chirisi BJP alongsi nangchepa-okdunlo. Lasi chukadangtang MP election ke bak sirkep si kehai dak. Hai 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 bak sirkep. Ta non aboi la don 67 pen ke bai 200 bak a-vote do. La ke next MLA election ahut ke dak ke opposition longpo. Mesen pen dak haipo, opposition longpo. Athe opposition pu ke non assessment ateng pulo tangte opposition ke neli arjulo don thom phli ansi dochorlo APHLC ke. Pan ke pini vanglaplo. Keremlo bo bote APHLC ke. Tangte sir, lapuson mass joining amei otol adak rohi la lapuson amei along apek la bilang. Mass joining ke dobompo. Anisi atumi dolo pini dolo. 19 do Hamren Rong Karbi. Lapen 29 do hadak Hamren Malong. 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 Hadak ke Malong lo. Laso aphisi ako 25 ta do lapu na lason dobomlo continue. J.I. election Kathar, nanglo. J.I. Kathar nangliphan nangpherepik pu di. J.I. Kathar bang alam lo nangphere re, nephan nangphere noi pu ne pupe ke. Angtong Ingti Kathar pilo pu. Angtong Ingti ta bang alam lo, bang nephan nangphere noi pu ne pupe mati. Bang alam lo lake, bang phere nangphere re, bang alam lo lake. Sir, so, Langam bota. Town Committee election aphan van kachisi kachedang ke letanglo, sir. Lake bang high command atumsi ticket piji, masi chedan nuni ma ke neli koson pupo, neli high command ali mati election ta declare kedan ke mantumsi dui ma. Mo bang dolo pulo tangte high command ta decision po, komat aphansi ticket pilote hai ma bang assessment kuripo, halaso asangsi ticket pipo, hai ta haipo. Ta komatsi ticket longji nang, no, so. Acha, nanglitum amei tin along ta la Article 244A alam bang puver, laso bang ko-an kechini alam do? Kechini abang mane non keklembomlo. Isi first stage abang ke 125 amendment. Labang ke non February achiklo Parliament dolo pulo tangte pass det ta hailo. Anisi ilitum chinghon-e MP Amarsing Tisso kethan ateng ke. Hala de ilitum pass det pulo tangte ilitum kopilo ma dak ke council a-seat detsi 50 dopo, MAC a-seat detsi 50 po, lapen 44 abang ke elected dopo. Throk abang ke lake nominated lo. Lapen itum baki an ke mane heri lo, lo free lo. 10ta abang ke free lo. Pan abang ke itum sob ka reservation lo. Itum tribal pen abahira ke jok ta thurlonglelo. Pini pen APHLC nangchepa-okdun atum aphan pilo nanglitum ahin pen kelang ponpo? Kelang pon ke pima sorkar pen nangkelong lahelo ke. Ripuelo ke pini dak ke akaban avelo, akimi avelo. Hadak talu alang, hagor alang. Hala hagor alang ke konat pelo kevang? Langroiso, Rongbot, Simet pen besi hadak kedamlo. Halaso alang bhag un langpo he, bhag avelo, bhag un-elo. Thik lasonsi BJP aparty ta thepik. Lasi dak nangchonang na, nang ke akimi, nang ke avan, nang ke lason ke pu ladak ke alam masi avelo. Dak nang le pini BJP le ta BJP lo, pen apran ta isi le BJP lo. Lasi dak abari ma kachari pon a local committee a president a secretary ka than tekanglo. Nanglitum pini pen ke lake sob isi avelo apot. Nanglitum angbong ke dak ke chethak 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 lo. Pini BJP le BJP lo, BJP lo, akiban apu dia kang lo. Acha sir, la Wikipedia speech record kachitok atovar lo mate la BJP asorkar pensi kedo la NEC abo de sir? BJP asorkar pen pilo. BJP asorkar pen dong lasi la NEC a-road kapachun mate UPDS ahut peace accord kachetok apot MOS, MOS. MOS. Lahai abangke stage stage lo, hala abang MOS abang hala BJP heri atum, UPDS atum seta la laso pensi continue ke vangbomlo. Mo chokche te ke la dambompo, dambompo. Athe kehang ke isi ada bole ke kalima. Halatum ke heli kaman pen hanglo. Ta la stage, stage, stage nanglelo. Lasonsi vangbomlo. Non ta ta hangbomlo. Non ke 125 amendment lo pulotangte a-seat si ke-ongpo, laso lo tadi isi next abangke Hemprek kelongji aphan abangke angring dolo. Athe itum ke boundary ke lake already mane seal boundary mati lake. Lake non ke belek along state ke belek along, belek a-district pensi vanai, belek pensi vanai puvelo. Itum ke ko-an ma laso do lake boundary do itum ke. Itum ke pura boundary do, just convert mane state, autonomous state convert. Karbi Anglong along penang an contractor kechoklem atum dolo, laso aputhak deal kelongle aputhak ahin pen nangli ahin. Pibomlo ke non ta pipo ke. Hala dak pen phan nanglelo te pibom. Non te March angbong CPR pu vanisi itum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan, Ronghang ningjelo. Je March angbong PW bill noi, aja noi, pi-etpo. Hoi, to, dei. Bangso BJP along mass joining kejoin aputhak nanglitum la APHLC ahin pen nanglitum kopi ning kethe si BJP along nanglitum chepa-onlo? Ning kethe alam ke lahenlo, athema nelitum labangso along kachepa-okdun pen alanglitum nangkechakpon mate alanglitum aphan keklem kedam kemesen pen ketheklongsi nelitum ke APHLC along nelitum chepa-okdunlo. Lapen ke, sorry, BJP along nelitum chepa-okponlo. Si labangso BJP along nelitum chepa-okdun ke lake nelitum aning aklong penlo. Lapen ke alanglitum pensi puthot nelitum aphan nanglangpon nangkok. Ate achader, nangtum chepa-oklo, nanglangpon do, nangtum ko-an ning kethe do? Nelitum non amat ke ning chethe-olo. Bonsitame mo la nanglangponpedet pulotangte alanglitum aphan abangke nelitum sitame nelitum a kadokave pini chetong rapet nelitum ning isi si do apot nelitum pensi alanglitum aphan ke nelitum si chingvaipon thupo. Nangli men ke? Neli men ke? Si aphan nanglitum kin pen kopine, ning ke-oi kedodam kebok si BJP along. Ning ke-oi dam alamthe abangke the-o lapu ke kali. Sitame nelitum APHLC along penang an chopedukdunlo. Methang chongdachot pen sitame alanglitum aphan rapdunlo. Sitame alanglitum aphan tame la election haiji mene pusi nelitum ning kethepon do. Penang an aningkan pen sitame alangli election thordunlo. Seta pini arni an tame labangso election chopahai thekthedet. Laso apotsi nelitum seta la Bharatiya Janata Party mate BJP asong along abangke chepa-okdun nangkoklo. APHLC asong ko-an aningkan si nangchepangtang si penang an nanglelo? Penang aningkan dolo, alanglitum penang aningkan pen neli kethekdunlong, ta ningkan kethom phli bak dolo. Sitame ingtang-o pu pen nelitum kedamtang sitame alanglitum along penang an cherapdunlo. Sitame cherapdunlo, monit chetopiklo, seta labangso asong abang kehai pu abangke nelitum theklongledet. Angtong Ingti aphan nangli pilo puji? Angtong Ingti aphan ta neli kepuji mate kasorsaji alam ke thangta ave, alangli kethan kemum kadokave ta mesen. Sitame lason athaksi alangli sitame kedamtang election sitame dak Hamren along nangthurdunlo, sitame alangli abangke election abang chepahaipon thekthedet. Nangli men kethan nangji ma? Neli men ke Samson Dera. Nangli kopi arpu si klem APHLC? Neli APHLC along abangke financial si klemponbom. Ronghidi PS. Ronghidi PS lo.